saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndikwatya kana vonthe vala watinda nĩwaendeea kwĩthĩwa na mũthenya wĩ mwanya wa kũtanĩa mũthenya wa Jamhuri Day, na ĩndĩ twĩ vaa tũmanyĩthye maũvoo onthe ala makitĩka nthĩnĩ wa ikono syonthe sya nthĩ, na tũimanya nayo sikũkũ ya Jamhuri Day yatanĩwa ata nthĩ ya Kenya vamwe na ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nye nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, ũla ũkũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nthĩ ya Kenya yĩtanĩa myaka 60, Ruto easya nũkwĩanĩsya ndoto sya ambĩlĩlya ma nthĩ na kwaka ũkwati mũlũmu wa nthĩ. Silikalĩ kũtanĩa kĩla yĩanĩsye sektanĩ ya ũiiti, kĩsomo, ũĩmi na kũmanthĩa amũika mawĩa kwĩsĩla waki wa nyũmba. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule kwenda minista wa mwaki Davis Chirchir kũelesya ene nthĩ kĩla kĩendeee mũvĩanĩ wake. Na silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa kumĩsya vainĩ avungwa 18 ala meovetwe na mavĩtyo manini kũu, ĩyĩva mathie ma sivitalĩ kwa awau 46. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, ũndavye watanĩa sikũkũ yaku ata, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kyaũ ũlilikana kĩla nthĩ ya Kenya yĩkĩte kũvika mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩtonya kũtanĩwa nthĩnĩ wa myaka 60. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye nthĩ ya Kenya, oyu yĩ na ũkũũ wa myaka 60 kuma yesumbĩka na kũtw'ĩka nthĩ yĩũngamĩte. President William Ruto nĩwatongoesya nthĩ kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala wathing'ĩlĩĩla savalĩ ĩĩ ya myaka 60 ta yĩthĩĩtwe na ũunĩko mũnene nthĩnĩ wa kwaĩlya demokrasia, ngavanĩ na mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o yĩyĩũngamĩe ya silikalĩ, o ũndũ ũmwe na kwaka ũthasyo wa kĩ-ũteti katĩkatĩ wa ene nthĩ vamwe na kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ruto aineena nĩwaweta kana nĩũendee kũkwata mbau mawatho kĩvathũkany'o ala mambĩĩwe nĩ ala mambĩĩe nthĩ ya Kenya kũkitana na mawau vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩwalũlũmĩĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya vamwe na kwĩthĩwa nĩwakwata mbau silikalĩ ya nthĩ ya Kenya ĩendee nesa. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Heshima, naomba sote tumkaribishe Mheshimiwa Rais. President William Ruto atongoesye sikũkũ ĩĩ nĩwathingĩla kana ona kũtw'ĩka matambya maingĩ ma kũete wĩananu kĩwanzanĩ kya ũteti na ũtongoi wa nthĩ nĩmeanĩĩtw'e nthĩnĩ wa myaka ĩĩ 60 kuma Kenya ĩla yeesumbĩkie ta nthĩ yĩũngamĩe ungu wa President wa mbee mũtũtia Mzee Jomo Kenyatta. Nĩ matukũ 12 ma mwai wa Ndisemba mwaka wa 1964. Kĩvalũa kĩmwe kĩnene kĩla kĩtiele na kĩ mokonĩ make nĩ kũkĩlya ũkwati wa ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũtangĩĩa uchumi wa sekta kĩvathũkany'o sya vata sya nthĩ. The greatness and patriotic devotion of the people of Kenya have been on display during the past year. Together, we have made the right choices, sometimes taken very difficult and painful decisions to steer Kenya back from the edge of a catastrophic cliff of debt distress and move our country in a new direction. We have had to cut back significantly on expenditure and to defer the implementation of critical development programs to stabilize our economy. The policy measures required to mobilize necessary revenues have been difficult, but they were our only way and means of escape. President William Ruto aiweta no kana kwĩanĩsya nzĩa ĩĩ silikalĩ yake na ĩla yĩthĩĩtwe ĩitũla mũtĩ kwa kũvinyĩĩa ene nthĩ na koti mbingĩ ungu wa mwaka ũmwe, nĩnalasimĩkie kũthũkũmĩthya mĩvango mĩlũmu ya ũkolany'a wa koti na kwa oyu nthĩ ya Kenya yĩ mũisyonĩ ĩngĩ nongi wa kwĩkalĩlwa nĩ makoani kumana na mathie ma ngova sya mbesa nthĩ sya nza. Proudly, these sacrifices have paid off. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. There is no question about it. What we have done together, The price we have paid together and the sacrifices we have made together have rescued our country from an economic catastrophe. Kwĩanana na President, nĩ kana matambya manene ma mwĩana wa ũtongoi nĩmonekete nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa ngava imwe sya silikalĩ, vala wathingĩlĩĩla ungu wa ũsumbĩ wa oyu mbunge ĩthũkũma wĩa wayo ĩtekũlikĩlĩlwa nĩ silikalĩ, o ũndũ ũmwe na mũvĩa wa ũsili wa makoani, na ona ve na mĩvango mĩlũmu nzĩanĩ ya kwaĩlya ũthũkũmi wa mbunge sya kaunti. Kenya's institutions of governance have evolved significantly. Parliament, for example, is now, more than ever, an independent, assertive organ of government with its own calendar and its own budget. Proposals currently before Parliament on the enhancement of the autonomy of our county assemblies prove that our assemblies at the county level are also making encouraging progress in their maturation into independent watchdogs, policymakers, and representatives of people at our counties. The judiciary, which is our nation's foremost anchor of the rule of law, continues to grow in its capacity to authoritatively discharge its constitutional mandate and make justice a right of every Kenyan. Nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa mĩvĩa yĩũngamĩe ya silikalĩ ta nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, ĩla waweta nĩnonanisye ũkũmbaũ kula nene mbĩtu o ũndũ ũmwe na mĩvĩa ĩngĩ ta ũla wa kũlũnga mĩsaala ya athũkũmi SRC na wa kũaany'a ũthwii wa nthĩ CRA, ĩla yĩthĩĩtwe yĩitaa silikalĩ ũndũ vaĩlĩte kĩ-katiba. The last general election, which serves as a very solid beacon of this new direction, reflects the true will and confidence of the people of Kenya in democracy. The IEBC, Commission for Revenue Allocation, the Salaries Remuneration Commission, among many, have lived up to their constitutional expectations and Kenyans' aspirations. Kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ĩĩ nĩkyavikwa nĩ ma President Hussein Mwinyi wa Zanzibar na Mwandu Sahle-Work Zewde wa Ethiopia, katĩ wa ndongoi ingĩ kĩvathũkany'o, ala onthe mathingĩlĩla nthĩ ĩĩ ta yĩthĩĩtwe ne kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa maendeeo ma ĩlembeta ĩnini ya Africa ũmĩlonĩ wa sua, EAC, o ũndũ ũmwe na Africa nzima. Each of us as Kenyans deserves honor. Kenya istahili heshima na Wakenya wanastahili kuheshimiwa, no matter what we do. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, nayo nthĩ ya Kenya yĩitanĩa myaka 60 ya kwĩsumbĩka, Mũsumbĩ William Ruto, na ũla watongoesya kyathĩ kĩu nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyĩendee na kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ ĩtina wa kwoseleela ũtongoi, na mũno maũndũnĩ ma kwaĩlya kĩsomo, vala kũvikĩa oyu aweta kana nĩmaandĩkĩthĩtye namba nene ya alimũ makaĩlya mũvĩa wa ũiiti kwĩsĩla walany'o mweũ wa Universal Healthcare, kũmanthĩa amũika mawĩa kwĩsĩla walany'o wa waki wa nyũmba, makaĩlya sekta ya ũĩmi kwa kũnyaĩĩkya mbolea kana fertilizer wa thooa mũnini kũla kwĩ aĩmi, kũkitana na nzaa na vamwe na kũkitana na ũlũsani, katĩ wa maũndũ angĩ, vala waweta kana ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ nene na ila sya kaunti ĩkatetheesya vanene kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya na vamwe na kũthũkũma mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya ũndũ ũvaĩlĩte. Livoti yake Onesmus Kyalo. Mũsumbĩ William Ruto aineena na Akenya nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa myaka 60 ya kwĩsumbĩka kĩla kyatũiwe kĩwanzanĩ kya Uhuru Garden kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyongelele kĩmanza kya mbesa kya silingi bilioni 127 kwondũ wa kũkĩlya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla iwango kĩvathũkany'o syĩvo imanyĩsyo sya ĩũlũ, ila sya kĩũvundi mũvaka ila sya junior secondary. Ĩiweta kana kĩmanza kya ilovia isu kĩtũmĩka kũandĩka alimũ, kwaĩlya imanyĩsyo imwe na kwongela mĩio ya kũsomethya amanyĩw'a, na mũno ala me imanyĩsyo sya kĩũvundi, no kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a vaa Kenya nĩmakwata kĩsomo kwa kĩwango kĩla makwenda. We have increased the total allocation to our education sector by an additional 127 billion this year. Out of this, 46 billion will support the new university funding model that gives equal chance to every child in Kenya to acquire university education. an additional 9 billion to cover our TVET funding model and the hiring of an extra 2,000 tutors necessary for our TVET education. An additional 47 billion to enable TSC, Teacher Service Commission, hire 56,000 new teachers and other interventions. Mũsumbĩ nĩwaendeea kũweta kana silikalĩ yake nĩyũmbanĩtye kũkitana na nzaa vaa Kenya, kũkĩlya aĩmi kwĩsĩla kũmaandĩkĩthya vamwe na kũthiana mĩmea kana malĩu ala maimaa, no kana kũkwata vatalaisa ũla waĩlĩte nĩ kenda kwongelanga ngetha yoo. Agriculture, ladies and gentlemen, plays a central and pivotal role in our economy, contributing to food security, supplying raw materials for our agro-processing and value addition and manufacturing for domestic and export markets, creating jobs and also creating wealth. With the registration of farmers, provision of crop-specific fertilizers, reforms in the tea, coffee, sugarcane, and edible oil sector, provisions of mobile dryers, and other interventions underway across the nation so as to reduce the cost of food, which consumes 56% of household incomes, to reduce by half our food import bill, which today stands at Kenya shillings 500 billion. Aineena na ĩkomano ĩla ĩvikĩtwe nĩ maana ma ene nthĩ, mũsumbĩ nĩwaweta kana mũvango wa silikalĩ yake wa kwaka nyũmba nĩ kĩeleelo kya kũmanthĩa maana ma ene nthĩ mawĩa kwĩsĩla kũseũvya syĩndũ ila syendekanaa sya mwako vamwe na ũvundi. Aiweta walany'o ũũ nĩ wa kuna Akenya vanene na kũmekĩa vinya. Our housing program is fundamentally a massive, deliberate and systematic job creation mechanism. Apart from the thousands of direct employment opportunities in construction and associated services, the housing scheme directly supports the formal and informal manufacturing of materials, fixtures, fittings, and accessories required in construction. Those employed range from architects, engineers, quantity surveyors, site workers, artisans, fabricators, electricians, plumbers, and many more. The housing program is a bottom-up job creator. Maũndũ ma ũiiti namo mainatiwa ĩtina nthĩnĩ wa ũneeni wa mũsumbĩ, vala aweta silikalĩ yake nĩkwĩthĩa ĩkĩĩva matakĩtalĩ ma ndũanĩ mũminũkĩlyonĩ wa mwei ũũ, ĩikũlya nasyo silikalĩ sya kaunti kũĩkĩĩthya nĩsyaĩva mĩsaala ya matakĩtalĩ asu, no kana kũmathangaasya wĩanĩ woo. Our radical transformative plan has seen the enactment of four acts of parliament, which I thank our legislature, as well as the rollout of 100,000 community health promoters, for which I thank all county government for participating. I commend counties who have already paid community health promoters their stipends and commit that the national government will pay our portion beginning the end of this month. We have dedicated specific attention to infrastructure development to promote connectivity through a nationwide network of transport and communication infrastructure, actualize the constitutional right to clean and safe water in adequate quantities as enshrined in the Article 43 of the Constitution, and connect all Kenyans to electricity across the country. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, vala waweta kana silikalĩ ĩno ya katano ya nthĩ ya Kenya nĩyũmbanĩtye kwaamya ũkwati wayo vate kũtia ĩtina mbaĩ ona ĩmwe. The fifth administration is expanding financial inclusion to drive entrepreneurship, besides undertaking fundamental reforms in the public sector, among other interventions. We are leaving no one behind in Kenya. The Kenya we want is the one the president is leaving no one behind, and that is the Kenya we all deserve. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nthĩnĩ wa sikũkũ yake ya kelĩ ya Jamhuri Day, President William Ruto ta kĩthĩo nĩwamatongoesya ene nthĩ kĩwanzanĩ kya Uhuru Gardens kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ũtonyeleele kĩwanzanĩ kĩĩ mwendonĩ wa saa 3 kĩokonĩ itilĩkĩte ndatĩka 47, vala ikundi kĩvathũkany'o syĩthĩiwe iyonany'a inengo syoo sya kũthekany'a o ũndũ ũmwe na mũvĩa wa ita wa KDF kwĩtha ũyonany'a ũtũĩka wa kĩsevenĩ na ndeke kavindanĩ kala methĩwa maisiĩĩa ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana mĩvaka ya nthĩ ya Kenya nĩ mĩsũvĩĩku masaa onthe. Eka tũelew'e mbeange nĩwe Joseph Kĩtheka. Mwendonĩ wa saa 3 na ndatĩka 47 sya kĩokonĩ, President Doctor William Ruto atonyela kĩwanzanĩ kya Uhuru Gardens ta kĩthĩo kũtongoesya sikũkũ ĩno ya Jamhuri Day, ĩla nĩ ya 60 kuma twoosa wĩyathi. Na ta kĩthĩo ũndũ kwĩthĩawa, President amina ũtonyelela kĩwanzanĩ kĩĩ, ene nthĩ nĩmausũawa nĩ mũyo mwingĩ na kũmũthokya kwa vamwe vala ũlĩsaa ngalĩnĩ yĩna kĩoo nĩ kenda atonye ũthyũũka akethanĩtye na ene nthĩ, ngalĩ ĩla ĩwetekanaa ta yĩthaa yĩna ũtonyi wa kũsiĩĩa kũvĩtĩla kwa kĩndũ o na kĩva kĩtonya kwĩkĩa thayũ wake mũisyonĩ. Amina ũkethany'a na ene nthĩ, President athi ĩmwe kwa ĩmwe mbaka vala wĩthĩaa aseũvĩw'e valeti yĩ mwanya, na ĩndĩ wathi wa kũnenga nthĩ ĩĩ ndaĩa, yaani national anthem, o ũndũ ũmwe na nthĩ sya ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua wainwa. Amina kyu, President ta kĩthĩo nũkũlaw'a kwa ndaĩa athyũngũlũle valeti yĩ mwanya, na ĩla wĩthĩaa aseũvĩw'e nĩ ita sya nthĩ ĩĩ ya Kenya. Ĩtina wa kĩĩ, President nũendaa ũthyũmũa vala ũtengewe, na maũtanu mayambĩĩa mbee wa kwambĩĩa maũneeni. Ĩndĩ kĩĩ kĩtanavikĩwa, o ta ũndũ mwaka mũthelu kwethĩiwe, vala President wendie ũnenga ndaĩa ivendela ilĩ syĩna langi wa ita sya KDF na ila syĩna maandĩko ma 25 Mechanized Infantry Battalion, ila sya kũtongoesya ikundi ii ila me savalĩnĩ ya kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩmũuo wa mĩvaka yitũ vaa Kenya, vala athũkũmi ma Ngai kuma makanisa me kĩvathũkany'o maivoyea na kũsyathima nĩ kenda kũmwĩta Yeova amatongoesye ita ii ila mekũĩkĩĩthya mũuo wa nthĩ ĩĩ. Kumkabidhi afisa atakayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 25 na kuhakikisha kwamba afisa huyo ameshika bendera hiyo vyema na kuweza kupeana heshima yake kwa bendera hii. Ĩtina wa kĩu, makundi kĩvathũkany'o ma mathekany'a na ma kũtanĩthya ene nthĩ mambĩĩa. Hatuwezi tukamsahau hapa basi bila shaka pale Mzee Ojwang kwenye kipindi Vitimbi. Mzee Ojwang, bishi na Mungu na akamuweke pahali pema peponi. Niko single, niko vacant, yani sina mutu. Mtukufu Rais, uko na marafiki zako ambao wako single kama mimi, hata kwa cabinet uko nao. Mtukufu Rais, unikumbuke. I am not dictatorial. I am a disciplinarian. Kenya is flying at 60. We are 60 years old today. We? Si tumezeeka? Ai, Kenya nakupenda, oh. Wenzangu, wenzangu. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na ta kawaida nthĩnĩ wa maũtanu aa, ita sya nthĩ ĩĩ ya Kenya nitũmĩaa ĩvuso yu kwony'a President o ũndũ ũmwe na ene nthĩ ũtw'ĩka woo kĩsevenĩ, ũndũ methaa me metho kũsũvĩa nthĩ ĩĩ ũtukũ na mũthenya, nĩ kenda tũikese ũlikĩlwa nĩ mboleli. Vala ndeke kĩvathũkany'o ila isembelaa kĩsevenĩ na mwendo wa ĩũlũ ikuĩte mĩio ya kaũ, o ũndũ ũmwe na maovisaa ma mũuo syonaniw'e. Na sasa, Mheshimiwa Rais, ndege zetu za kivita, the Tiger F5, zikiweza kumfumuka katika mfumo huo wa Diamond. Happy Jamhuri Day. Kabisa. Kazi mzuri bwana. Asanta. Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũu nĩw'o maũndũ meilye kũya ngalĩkonĩ ya Uhuru Gardens. Tũsyokethye ĩlembetanĩ ya Ũkamba nayo, ĩtina wa nthĩ ya Kenya kũkũsĩĩa kĩvindu wa kyumwa mũvĩtũku kumana na kwa mwaki wa stima. Yu mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa mwaki wa stima na mauta Davis Chirchir aumĩle na kũelesya nesa kĩla kĩendeeye mũvĩanĩ wake. Mule aneeneie kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa Jamhuri kũya ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ, vala wawetaa kana minista Davis ta wĩna ũvũngũ ĩũlũ wa mathĩna ala methĩĩtwe mayumĩla mũvĩanĩ wake, na mũno thĩna wa stima vaa nthĩ ya Kenya. Mũyũmbe ũũ aiteta ta vena kana aiteta ta vena thĩna mwingĩ ũla ũendee kwĩthĩwa ũyĩkumbĩla kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa KPLC. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Mũyumbe Stephen Mutinda Mulee amwenda minista mũveanĩ wa sitima vamwe na mauta aĩkĩĩthye kana vai na ũvũngũ nthĩnĩ wa mũvea ũyũ wake, mũno mũno maũndũnĩ makonetye kambuni ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima. Mulee aiweta kana nĩvethĩĩtwe na mathĩna maingĩ na nĩvakonetye ĩngĩ maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa kambuni ũyũ. Juzi, Kenya mzima stima imepotea. Na Mheshimiwa Churchill, wacha upuzi ya kudanganya Wakenya. Some of us are engineers. Kwa hivyo tuko na akili na tumesoma. Maneno ya kutuambia, "Oh, blackout ilikuwa because of overload, faulty lines." Bwana Churchill, wacha kudanganya Wakenya. Unajua shida iko wapi? Mwanze kutatua shida ya stima Kenya hii na mwache kupora hiyo shirika ya Kenya Power and Lighting so that they cannot do maintenance of our lines. Vaa aiweta ta aivu nene kũkonia maũndũ ma ũlũsani maũndũnĩ ala matonya ũtethya mwene nthĩ na mekwatĩtwe mũno vaa nthĩ ĩno ya Kenya, na kana kambuni ĩno ĩtalikĩtwe maũndũ ma ũlũsani ala mavĩngĩĩsĩte ũnyaĩĩkya wa mwaki na kũseũvya kũla kwĩthĩtwe na maweku kana mathĩna. The only problem you have at KPLC is corruption. The money which comes there does not go back to maintain the lines, and that's why we are having the, it's a shame when we are celebrating 60 years. The third time in 3 months we have a blackout for the entire country. What country are we in? Aimenda maovisa anene kambuninĩ ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima vamwe na mũveanĩ ũyũ wa mwaki wa sitima, amwenda ĩngĩ minista ũyũ aumĩle nesa na kũtavya ene nthĩ ũw'o. Aiweta ĩngĩ ta vakethĩwa na ũneenany'a mũvyũ mbungenĩ ĩvinda yĩla meũsyokea syĩkalo sya mbunge nene. Please. Kwa hivyo Churchill na energy team, come out clear and tell Kenyans what is happening at Kenya Power. Wacha kutupeleka circles. Na najua Mheshimiwa Moses Masika Wetangula atatuita bunge kwa sababu tuko recess. Nataka kuambia Mheshimiwa Moses Wetangula, when you recall us, for whatever you recall us, Mule will have a matter to discuss the Minister of Energy and Mheshimiwa Churchill in Parliament. Ili atuambie ukweli. Vaa ĩngĩ nĩwatũla President William Ruto mũtĩ kwĩthĩwa endee na ũtembea kũndũ kĩvathũkany'o kuma nthĩ ya Kenya kũthi nthĩ ila ingĩ. Nthĩ ya Kenya ĩendee na ũkũsĩĩa mathĩna kĩvathũkany'o wĩvo thĩna ũyũ wa mwaki wa sitima katĩ wa mathĩna angĩ ma kĩmĩkalĩle. Aimwenda ĩngĩ President aumĩlye maũtethyo ala matonya kuma nthĩ sya nza na kũmanenga ene nthĩ kumana na ndambũka ila ũendee na ũtwaĩĩsya aiteta kana nthĩ ya Kenya ndĩ na ilovia mbĩanĩu. Juzi niliona Mheshimiwa Ruto kwa kanisa. Na amesimama kwa madhabahu. Anadanganya Wakenya, yeye si mtalii. Tangu Ruto uchaguliwe, kazi yako ni kutoka Kenya kwenda kumangamanga nje, unarudi, unaletewa nguo airport, unarudi unaenda, no wonder tunapata blackout mpaka airport. Kwa hivyo, we must have value for whatever you are going out there as a president. We know the cost of traveling out of the country as a presidency is very expensive to Kenya. Na nataka kukuuliza hivi, ulisema ulipata kikapu ya Kenya ikiwa haina chochote. Hii pesa ya kumangamanga umetoa wapi? Ama umeibia Wakenya? Tell us the truth. And we want the list of the projects zile unaletea Wakenya ili tusonge mbele. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya yo kwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo angĩ makonetye mũthenya wa Jamhuri vamwe na angĩ kauta ala tũkũmbanĩsye. Ndũkathi vaasa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya-ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, aneew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu vai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa, wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka, Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Syana syaku nĩsyo ũnĩ waku. Manyĩsya kana kaku vata wa kwia mbesa ke kanini o vamwe na kwĩvanga kwondũ wa ĩvinda yũkĩte na Solution Sacco Ipo Junior Account. Mavundĩsye kana kĩla silingi nĩ wa vata na nũtetheeasya ĩvinda yũkĩte ya thayũ, na ve vata wa kwia mbesa imwe ũtee no kana kwĩyũkĩlya ũnĩnĩ woo. Vingũa akaunti ya Ipo Junior mbongenĩ kĩvathũkany'o vakuvĩ naku, na ũyĩkwatĩa Ipo Junior Piggy Bank mana, na ĩla ĩkaũtetheeasya ĩla ũkwenda kumalũkya syana katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972, kana mũtandaonĩ witũ ta w'o www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, twĩsonga na mbee kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yethĩwa yĩitanĩa Jamhuri ya 60, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyatũmĩa mũthenya ũũ kũthokea avungwa na kũmaumĩsya vainĩ avungwa 18 na ala meovetwe kwa mavĩtyo manini, o vamwe na kũthokea awau sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, vala silikalĩ wavikĩĩa kũĩvĩa awau 46 na ala memetwe nĩ kũĩva mathiĩ ma sivitalĩ. Ĩseso yĩĩ yĩtongoew'e nĩwe ngavana wa kaunti ĩsu ya Mombasa, Abdul Swamad Nassir, e mwamba na mũyũmbe wa Kĩsaũnĩ na ũla nĩ Rashid, na ũla nĩwe mũyũmbe wa Jomvu, Badi Twalib, na ayũmbe ma kaunti ĩsu ya Mombasa. Tũelew'a mbeange nĩwe Angelina Mose. Kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri vaa kauntinĩ ya Mombasa kwĩ kwa mwanya ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩĩ, Abdulswamad Sharif Nassir, kũtembelea avungwa ielanĩ ya Jera Baridi ngalĩko sya Kĩng'orani, vala wamaĩvĩa vainĩ avungwa 18 ma mavĩtyo manini na kumya mwamũlo woo kũlekywa. Petty offenders ni watu ambao mtu alishikwa hana kitambulisho, mtu alishikwa obstruction ama mambo mengine madogo madogo kama alipatikana amepeleka gari bila driving license, ime expire or things like that. So those are the ones that we are releasing here today. As of today, there are going to be 18, watu 18, na hawa ni kutoka jela zote, jela baridi na pia vile vile wale ambao walikuwa wako katika maeneo ya Shimo la Tewa na Annex. Nassir na ũla atianĩte na mũyumbe wa Kĩsaũnĩ Rashid Juma Benzimba na wa Jomvu Badi Twalib na ayumbe ma kaunti nĩwaweta kana 18 aa manasiĩtwe nĩ kwĩthwa maĩ na ũtonyi wa kũĩvĩa vainĩ ũũ vala wamenda malekywa mavikĩe kũatĩĩa mĩao ũndũ vaĩlĩte. Kwa hivyo leo pia itakumbukwa katika historia ya kuwa ya wakati huu siku ya Jamhuri, wale petty offenders ambao walikuwa na makosa madogo madogo lakini hawakuwa na uwezo wa kutoka kwa zile faini ndogo ndogo, Mheshimiwa Gavana amekuja kuja kuwalipia ili na wao wawe huru, wawe raia wema pale nje. Hii ni njia mzuri ya kucelebrate kuliko kuingia kwenye majukwaa kuanza kurushiana maneno yasiyo na msingi ya hapa na pale. Watu wa stick kwenye mambo ambayo siku leo ya Jamhuri itaonekana kuwa tumefanya jambo la kusaidia wananchi. Na akitoka hapa vile vile anaelekea sehemu ya Makadara. Kuna wale wagonjwa ambao wameshapewa discharge waende, lakini hawana uwezo wa kutoka. Kwa hivyo, kulingana na hali ya uchumi wa kimaisha, ameona leo asherehekee na sisi sote, nikiwa hapa na Mheshimiwa Badi, tumesema tusherehekee kuhakikisha kwamba watu wetu leo pia wanafurahia. Hiyo ndio sababu hasa tuko hapa. O na wĩvo, Nassir nĩwavika masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o wĩvo sivitalĩ wa Coast General kwona awau kĩvathũkany'o, vala wavikĩa kũmaĩvĩa awau mbee wa 46 na ala mekomete sivitalĩnĩ ũũ ndĩvi sya sivitalĩ na ila manaemetwe nĩ kũĩvĩa. Na tumesema kwa wale watu wetu wa Mombasa ambao wameweza kushindwa kulipa bili, wote waweze kutolewa. Katika facility hii ni watu 46, gharama yake inakaribia, na nimemwambia Dr. Khandwala pia angalie wale walioko katika mochari ili familia zao waweze kwenda kuwazika. Na kando na hapo, pia nimetoa amri waheshimiwa wa maeneo wodi waende katika zile facilities zetu zilizoko katika mashinani, pia waende kutolewa wale watu, hususan Potris na Chuda, tuko na Mrima, Likoni sub-county and Utange. Facilities zetu ambazo kwamba ni za county zenye kulaza watu, waende kuwatoa. Nĩwaume mwamũlo kwĩ ma MCA kauntinĩ ĩĩ kũvika wodinĩ syoo nĩ kana mavikĩe kũmanya ũtalo wa awau ala maemetwe nĩ kũĩvĩa mathiĩ sivitalĩnĩ sya isionĩ nĩ kana silikalĩ wa kaunti ya Mombasa ũvikĩe kũmaĩvĩa na maivikĩa kũnengwa kadi sya NHIF. Wale watu wakiwa wanatolewa, wasitolewe tu hivi hivi, wachukuliwe details zao na wapatiwe coverage ya NHIF with immediate effect, ili leo tuko, kesho hatuko, waweze kupata cover yao ya health cover. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kavindanĩ kaa Akenya meũtanĩa myaka 60 ya wĩyathi, amwe ma atetei ma aki sya ene nthĩ nĩmekũelesya kana o na kũtw'ĩka Kenya nĩkũnĩte matambya, ve na vata wa silikalĩ ũla wĩvo kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekwĩkumbĩla ene nthĩ amwe ala maumanĩte na aki syoo kwĩthĩwa siyendwa ũtee nasyo. Justus Mũtukũ nĩ mũtetei wa aki sya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Wote, na ũla ũkũelesya kana ĩmwe ya mĩtalatala ĩla silikalĩ ĩkũsukumĩĩa kwa ene nthĩ yendete ũvathũkanu na aki syoo. Tũelew'e mbeange nĩwe Caleb Kyalo. Kavindanĩ kaa Kenya yatanĩa myaka 60 ĩtina wa yosa wĩyathi kuma vala ve mũkoloni, okiti ma aki sya ene nthĩ meweta o na kũtw'ĩka Kenya no ĩkũnĩte matambya, mathĩna ma mbee ala ndongoi sya mbee syathanĩte kũkitana namo no maendee na ũthĩny'a amwe ma ene nthĩ. Justus Mũtukũ nĩ mũkiti wa aki sya ene nthĩ kuma vaa Wote. Mũndũ ũla wasiiwe matukũ 12 December 1963, ũmũnthĩ wathi retire. Na aendete retire, athi retire bado maũndũ ala mathanĩtwe nĩ mũsumbĩ wa mbee wa Kenya, Kenya ya masitĩ kaweta kana Kenyatta. Wasitĩ nĩ kwenda kũkitana na ũtumanu, kũvetanga ũkya na kũvetanga mowau. Syĩndũ isu syonthe nosyo katika kĩlingisini kya myaka ĩsu yonthe 60, nosyo isyĩvũĩlĩte andũ maingĩ mũno ma Kenya Makueni ve vamwe. Kũu nasisya kũlingana na ĩla yĩtawa human rights, nasisya nesa nakunĩkĩla kuma ĩvindanĩ yu kũka ũmũnthĩ, nĩvethĩie kwĩthĩwa kwĩna improvement nũndũ nĩtwookie wesa kwĩthĩwa ĩvinda vaĩ Kenya yaenda kyama kĩmwe, na kyu kyoka andũ ala maĩ kw'o ala matũtangũlĩte ma human rights defenders nĩmokitanie na kyukyu o na kũvikĩĩa kũkwata katiba keũ kala ketawa the 2010 constitution. Katiba kaa nĩkaetie mawalyũku maingĩ mũno vyũ katika human rights, vala ambapo wasisya article 1 ya constitution ya ĩtambũĩte mwene nthĩ ta we mwenye kusema. Mũkiti ũũ wa aki sya ene nthĩ nĩwaweta kana mĩtalatala ĩmwe ĩla yĩkwĩkĩwa nĩ silikalĩ wa oyu yĩenda ũvathũkanu na aki sya mwene nthĩ, mĩtalatala mingĩ ĩla ĩkũkonya kũtilwa koti kwa wingĩ, koti syĩ kĩvathũkany'o, o ĩngĩ kwongelwa kwa koti wa mauta na ũla ũtumĩte ngalama ya mĩkalĩle ĩkĩenda na ũlũ. Vena provision ya kana mwene nthĩ nĩwaĩle ũkwata services kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte reasonably, kuma mauiti, kuma maũndũ ma mĩkalĩle. Na yu nũndũ kĩĩ kĩetiwe mũno nũndũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, ĩla taxation mũno mũno yingĩvie, asa asa nũndũ wa mauta. Cost ya mauta mambata mũno vyũ, yambatasya kĩla kĩndũ kyonthe nũndũ drivers sya economy ya Kenya nĩ mauta. Kwoou ĩvo tĩkwasya katika serikali ĩno, nĩenda ũmĩtavya sanzũ ũmũnthĩ, twĩ mĩthenya, Kenya myaka 60, kana ngalama ya maisha andũ ma Kenya nĩmeewie mbingĩ ĩsu, na vai mũndũ ũkwĩw'a mũyo o na vanini na serikali ĩno yĩvo. Kwoou nĩtũũkũlya masisye katika taxation ila mekĩte nthĩnĩ wa mauta na syĩndũ mbingĩ mũno vyũ, nivinyĩĩe andũ ma Kenya. Justus o ta ũu ĩngĩ nĩwaweta kana ũneenany'a wa bipartisan talks katĩ wa ngalĩko ya silikalĩ na ya ũlei ndũnasyaa matunda ala mwene nthĩ ũnekwatasya, matunda ma kũolelwa ngalama ya mĩkalĩle. Methwa na ĩla dialogue nĩ kenda masisye maũndũ ala meũthĩnĩkĩa. Twasisya katika the National Development Committee ĩsu ĩnatongoew'e nĩ ndongoi isu ilĩ, maineeneany'a mũno vyũ maũndũ ma mĩkalĩle ya maisha. Na wasisya katika ngalĩko ya ũlei kana ĩla ĩtawa Azimio la Umoja, nĩmaanasya no nginya cost ya living yambe kũsiw'a. Nũndũ ithyĩ andũ ma Kenya ithyĩ twĩenda cost of living wĩthĩe maũndũ matheea. Syĩndũ ii sya kũrecruit maũndũ ma IEBC, sya kũrecruit ũvoo wa the leader of the opposition katika, ekiwa katika katibanĩ, kana katika serikalini, kana kũcreate myanya ya ĩla ĩtawa the cabinet secretary mũnene, kana chief prime minister. Isu ti agenda ila mwene nthĩ ũkwenda. Mwene nthĩ kĩla ũkwenda nĩ ngalama ya maisha ĩthee. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kyo kauntinĩ ya Makueni nayo silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩyosea matambya ma kĩmĩao asyai ala mena amanyĩw'a manekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE na meũlea kũtwaa amanyĩw'a aa masukulunĩ ma sekondalĩ kwambĩĩa mweinĩ wa mbee mwaka twathi. Ũũ waumbũlwa nĩ director mũvĩanĩ wa kĩsomo sub kauntinĩ ya Kibwezi na ũla ĩ kauntinĩ ya Makueni, Joseph, ũla aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa Jamhuri nthĩnĩ wa sub kaunti ĩĩ waweta kana mũsyai kwĩthĩwa ena ũkwati mũnini ti kĩtumi kĩanu kya kũema kũtwaa kana kake sukulunĩ sya sekondalĩ, ayenda asyai kũmantha ũtethyo kũla kwĩ mashirika kĩvathũkany'o na andũ ma ngoo ya ũlau. Tũelew'e mbeange nĩwe Ken Molinge. Joseph Kavisa aineena nĩwaweta vai mũsyai ona ũmwe sub-kauntinĩ ya Kibwezi kana kauntinĩ ya Makueni kwa jumla wĩna kĩtumi kĩanĩu kya kũema kũtwaa mwana wake ũla ũneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE mwakanĩ ũũ sukulunĩ sya sekondalĩ mweinĩ wa mbee mwakanĩ tũendete. Hatutaki kuja kwako kutafuta yule mtoto alifanya mtihani. Ikiwa unajua kuna mtoto ambaye alifanya mtihani, wewe tafuta karo, tafuta mashirika yale ambayo inaweza peana sponsorship. Lakini kwa form 1 lazima kwanza upeleke mtoto ili mwishowe uweze kupata sponsorship. Saa hizi naona kuna fomu nyingi za elimu, foundation, Safarias Banks, Wings to Fly. Wale mko na shida kubwa kubwa, muende mu-apply hizo forms na murudishe pahali inatakiwa. Usipopata hiyo sponsorship, lazima upeleke mtoto shule. We have what we call parental obligation, na hiyo ndio inakuwa number one. Ĩũlũ wa kĩĩ, Kavisa enda amanyĩw'a ala meũmina kĩlasi kya form 4 na kũema ũkwata ĩvuso ya kwĩyĩũnga na imasyo sya ĩũlũ sya yunivasiti kũendeea na kĩsomo kyoo kwa kwĩmanthĩa ũtũĩka nthĩnĩ wa mawĩa me kĩvathũkany'o imanthĩsyonĩ sya kĩũvundi. Mtoto akimaliza form 4, hakuna mtoto ambaye anaanguka form 4. Ni huko tu nimekuta mzazi anasema huyu amefanya form 4 na ameanguka, kwa hivyo hakuna course anaenda. Course is not university peke yake. Mtoto asipopata grade ya kwenda university, C plus and above, angalia ile grade amepata. Kuna grade ya university, C plus and above. Kuna grade ya diploma courses, C minus and C. Kuna grade ya certificate, D plus. Hata mtoto akipata E, akipata D minus, akipata D con, kuna course inaitwa artisan. Kwa hivyo mtoto akimaliza form 4 asikae nyumbani, mpeleke artisan course. Hii mambo ya mtoto amemaliza form 4 anaenda kwa bodaboda, amemaliza form 4 ameolewa, hiyo ni makosa na tuache kabisa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Deputy County Commissioner wa Kibwezi, Paul Kaoya Wanyonyi. Saa hizi watoto wajifundishe ujuzi, si ndio? Wacha tukuwe na wataalamu ambao wanaweza kutuunganishia maji, wanaochoma vyuma. Ikiwa wewe umefanya class 8 na hapo awali pengine ulikuwa na changamoto na hukuendelea na masomo, huo sio mwisho. Unaweza kujipatia ujuzi. Waajiri wa sasa wanauliza ujuzi ambao uko nao. Wakati mwingine sio vyeti ambazo unazo, wanataka ujuzi. Unaweza kufanya. Ni kama ukuje uniambie ya kwamba wewe una ujuzi kwa kuunganisha pipe za maji. Unajua sikuulizi nini? Sikuulizi certificate, hata pengine sikuulizi chuo, lakini uko na ujuzi, nitakwambia maji imekatika hapo. Wewe unganisha. Hiyo ndio tunataka vijana wajifunze. Kazi za maofisi zimepungua. Kyathĩ kĩĩ kya kũtanĩa mũthenya wa Jamhuri sub-kauntinĩ ya Kibwezi kyatwaĩwe sukulunĩ wa mũsingi wa Katũlanĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Kikumbulu South, vala ene nthĩ mathuthw'a kũendeea kũkumbatĩlya nzĩa sya matukũ aa sya kũmantha ũthũkũmi wa silikalĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa silikalĩ wa eCitizen. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, nĩwaumya ũkũlyo kwĩ President William Ruto oke na walany'o wa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle kũũ ayenda Akenya methĩwe na wũmĩĩsyo na kũmũnenga President ĩvinda athũkũme. Njuki aineena nĩwaelesya kana ene nthĩ aingĩ nĩmaendee kũvinyĩĩkĩka kumana na kwambata kwa mathooa ma syĩndũ ta lĩu katĩ wa angĩ. Mmoja baada ya mwingine kwenye Deji. Kumbuka leo tunasherehekea miaka 60. Tears were shed, pools of bloodshed, many, many, many lives lost. Mapema yote. Hali ya anga imekuwa ni shida kidogo ya kitu inaitwa fedha katika Kenya, kwa sababu hata ingawa fedha iko ina circulate, ile value yake imerudi chini kwa sababu ya vile tulipata economy ikiwa, na tukasema tukiwa nchi ya Kenya hakuna kukopa tena, afadhali tufunge mshipi, tutoe ile inaitwa ushuru, tuone kama tunaweza jitegemea, lakini imekuwa ngumu sana, na ndio tunasema lazima tujikakamue tukiwa Kenya Kwanza, lakini kwa sababu pahali Mkenya amefika saa hii, sioni kama ikiendelea tena mwaka moja ama mbili, sioni kama bado tutakuwa tumesimama. Kwa hivyo kama serikali mpaka tufanye bidii tuhakikishe kwamba ile tunaita the cost of living for Kenyans has come down. Na niko nashukuru leo kwa sababu rais wetu amesema kwamba tumelipa deni karibu zote. Ile imebaki ni ile kidogo tu, kidogo kidogo tu ambayo is not threatening. Kwa hivyo uchumi kuanzia sasa, tukiweka mikakati ambayo ni nzuri ya economy, uchumi itaweza kuendelea kukua nzuri. But Kenyans must not give up. They must continue fighting. Lazima Wakenya waendelee kujaribu kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kujenga uchumi yetu ili tukuwe na independence ya economic. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto wakati wa kwanza tulisukuma stima kutoka production ya 18,000 megawatts ikafika 2,700 megawatts. Kwa hivyo stima iko ya kutosha. Usambazaji ya stima ndio iko na shida. Nilisikia juzi wakisema kwamba tutakuwa na rationing ya stima. How can we have rationing ya stima wakati maji imejaa kwa dam ya Masinga na kule kwingine ambayo ilikuwa inasemekana stima itafanywa rationing kwa sababu hakuna maji? It is irony. We talk badly about South Africa. Where we are as Kenya, we are worse. Na tuambiane ukweli. Ubaya wa sisi ni kukataa kuambiana ukweli, kupembelezana ndio tukae vizuri. Afadhali tukae mbaya, lakini tuongee ukweli. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ, tũisyokethya twĩthĩwa tũiendeea kũmanyĩthya maũvoo ala twĩ namo nthĩnĩ wa mesa itũ ya Vilingi. Ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nĩyendeka kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũlũlũmĩĩlya ũkũta wa silanga wa kwa Mũisyo ũla wĩ Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ na mũno atũi ma silanga ũũ maelesya kana mũtaũ ũla umaalĩtye kĩw'ũ silanganĩ ũũ ũendee na kwĩthĩwa ũiomboa ũkũta wa silanga ũũ na kũtia wanangĩko mũnene. Wia wa ene nthĩ aa nĩ kana ethĩwa mbua mbingĩ nĩkũendeea kua, silanga ũũ nũtonya ũkua nĩ kĩw'ũ na kũete wasyo nthĩnĩ wa isio syoo. O na kũtw'ĩka silanga ũyũ wĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ala maweta ta wĩthĩĩtwe ũimatethya mũno na kwĩthĩwa vatanaĩ na kĩw'ũ kĩsionĩ kyoo, maelesya kana ve na wia nũtonya ũtũla kwĩthĩwa vala kĩw'ũ kyumaalũkĩle kĩendee na kũomboa ũkũta kana mũthanga ũla wĩ silanganĩ ũyũ. Nĩnaetie savea myaka 20 mĩthelu, na silanga ũũ wasaveewa. Silanga ũũ nĩ eka 5, na kwĩ andũ makatiwe makũũ ndee na ndee. Nĩenda nĩtũnge ndaĩa kwa ngavana kwĩsĩla kwa MCA Lucky, nũndũ wa ũyu ũtũetee andũ moke ũtũseũvĩsya silanga ũũ, engineer. Silanga ũũ nũseũvĩw'e nesa, na wĩ na ndenja ya ũtũla. Kĩtumi nũndũ paa kĩw'ũ kyumĩlĩĩlaa, nĩvenzĩkie ĩla kuyĩ, na silanga nũtavĩte kĩw'ũ kya kũtosha. Ngoo ũndũ ĩwene, nũndũ ĩima yĩyĩnzĩkie vaa, ũkaelya ũtũla, mũsyĩ ũũ wĩ mũng'oko vaa nĩũkua. Na mĩũnda ĩla ĩ vau mbeange, nayo ĩikua, kĩw'ũ wĩthĩa kyakua mbemba, na wĩthĩa nĩ asala nene, na kĩngĩ kĩilika kũũ mĩsyĩ. Yu mendekethya mamanthĩwe nzĩa sya kũtw'ĩka ũkũta ũyũ wa mũthanga mũthei, na mũno mũno kwongelanga mavia kũtw'ĩka ũkũta mũthanga weke ũkua nĩ kĩw'ũ. Kwĩthĩwa yu kĩendee na kũomboa kana kwĩkĩa ĩtw'ĩku ĩnene ũtina wa ũkũta ũyũ ũkwatĩĩe kĩw'ũ kya silanga ũla ũkuĩte kĩw'ũ kingĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o na kyaĩlĩte ũtũmĩka nĩ ene nthĩ kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma nĩma. Kwoou nĩkũlya kwa mĩtũkĩ, tũetewe mavia, nĩtũũmombolaisya andũ ma vaa onthe moke mavia tũke tĩkĩsye vaa, na tũkakĩwa ngaviani ĩsu vaa ilĩ ta itatũ. Kĩw'ũ nĩũsiĩĩkĩkaa na kĩisũvĩa mbesa ila kĩnaseũviw'e asyo. Keka no vatonyeke ĩtw'ĩku yĩ vaa, akatwĩkĩĩa o ngambioni o ilĩ itatũ, kwaua kĩw'ũ mũthanga ũkasiĩĩwa ũkethĩa ndũũthi. Kaingĩva o na mũsyĩ ũũ wĩ vaa ĩtina silanga kĩkatũla maia maiva me atarĩ. Ĩndĩ mĩũnda ĩyo mĩthũku, o na matw'ĩku angĩ vaa malikile mĩũndanĩ, tũyĩsĩ tĩmalindanga ata. Ĩngĩ ethĩwa mbua nĩkũendeea na kua o tondũ ĩendee na ũetwa nĩ ũkunĩkĩli wa nzeve, meĩsĩkwa kana silanga ũũ nũtonya kũete wasyo mũnene, na mũno mũno kũkua mĩthanga kana mĩũnda ya ene nthĩ na mĩmea ĩla mamandĩte mĩũndanĩ yoo, na ĩngĩ kwonanga mĩsyĩ ĩla ĩ vakuvĩ na silanga ũyũ kana ĩtheo wa silanga ũyũ vala kĩw'ũ kĩtonya ũsembela yĩla mũthanga ũla ũkwatĩe silanga ũyũ wakua kana wanyaĩĩkw'a nĩ kĩw'ũ kya mbua. Na kĩtheka kyakwa ti kĩĩ kĩtinĩĩe vaa mũthanganĩ. Silanga ĩte ĩũtũngwa mũvea kwa ngavana nũndũ nũtwĩnzĩie kotaa na kĩw'ũ kĩilye myaka 50 mĩthelu. Ĩndĩ thĩna ũla wĩvo no ũmwe, tĩkwete maanovi nũndũ kũkaua mbua yĩanĩle na ũĩ. Ĩsilanga ĩtw'ĩka tĩnanangie imbesa mana na isyanangĩka mana nĩ kaũndi ĩthi asara. Aa maelesya kana vai vata ilovia sya silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ ikatũmĩka kwaka mĩlati ĩtonya kwanangĩka kwa mĩtũkĩ, na mũno mũno masilanga ala matonya kwanangĩka kana ala meoneka mena maweku na makũta moo matonya kwanangwa nĩ kĩw'ũ kya mbua. Velikana kana silanga wa Kakulu ũnakuiwe nĩ kĩw'ũ kya mbua ĩvindanĩ ĩvĩtu nĩ matukũ manini ĩtina wa silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ kũtũngĩĩa silanga ũyũ. Ii nĩ mbilioni sya mbesa ilikile va kĩkathi, tũkwata wĩa wa asara. Mbee, ngavana nũnatwĩkie nesa nũndũ tĩtĩ na vata kĩw'ũ. Kwoou kĩla kĩvo, asisye, aũke atwakĩe ngavioni isu, alavu wĩthĩe kĩw'ũ kĩinatũla, nũndũ kũkaua ĩngĩ. Ĩsilanga yathi, no yĩthĩa nĩ asara. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ ma ligi nene ya UEFA Champions League Group A, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩlavu kya FC Copenhagen kĩthaũkaa na Galatasaray mwendonĩ wa saa 5 kĩwĩyoonĩ kya ũmũnthĩ. Timu ũngĩ ũla ũthaũka masaanĩ aa nĩ timu wa Manchester United ala meũthaũka na timu wa Bayern Munich. Nthĩnĩ wa Group B, timu wa Lens wĩthaũkaa na Sevilla vaya mwendonĩ wa saa 2 na ndatĩka 25, vala ngalĩkonĩ ĩngĩ naw'o timu wa PSV wĩthĩwa ũithaũka na timu wa Arsenal o masaanĩ asu. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngũnengeleile vaya syaũngama mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, ũla ũnengele maũvoo kwa nzĩa ya meko no Teresia Mwende.